Ha, tibo juo kan sudah nyo tu, odong-odong. Den kunci oto ko lo. Bagian oto ko. Antak-antak babayo. Angkiang sia lo nan mano. Deh, diambek. Sia lah punyo karajo. Wah, lah rami urang dalam ah. Ondeh, panjang e lah, ambiak nomor antrian je panjang ah. Paja ko ado campakan pasti manuruik induak e ko. Ah, lah tu ah, manuruik induak e tu ah. Deh, baduo lo tingga e. Ah, bae. Nadu paja bacakak, den cubi kue paja ko. Den egang. Den ni anyang je. Ah, karajo ang den unjuak cubik. Nah, tu karajo. Oh, ado urang cakak nah. Gila, salamaik den. Dulu den kan, cadiak tu paja. Bahar. Ah, aneh-aneh jan sabuik urang nak. Tangan den masuak ka dalam teko, payah kalua. Ah, tu den tak tolong. Aneh lah jan sabuik urang. Aneh lah. Adeh, adeh, adeh. Ambiak nomor antrian. Yo, duduak lu ah. Ndeh, panuah kursi gaek ko manga ko ah. Ah, kosong ciek tu ah. Eh, den kaja. Mati lah gaek den duduak lo, ngengak je lah. Allah, paja ko mah. Eh, baa lo paja ko batungkuih sudolah aja. Ah, den barek paneh paja ko nyo. Wah, ngagaek lihia lu. Tangan. Ah, iya. Mau paneh paja ko, oh, aia langik kapalo eh. Kaki, ah, caliak ko, takah ko kaki tu. Weh, sanang je leh. Deh, lah susu kalas buah se. Weh, jago lo dulu ah. Caliak nomor lu. Wah, iyo, nomor 76 lah, laguik lagi ko nyo. Deh, aka ko eh. Ha? Hari dah jam 3 ah. Nampak je tangan ni ka sudah. Bala galak ah. Caliak dong. Karajo nah. Wih, nomor paja ko. Lai mah. 52 den tuka. Ha, mati lah, ha, galak lah, caliak. Ah, iyo, iyo. Ah, kapatang ko, iyo. Ah, sakik lihia ko. Ah, iyo, iyo. Ah, tangan elok. Ah, ni sampai tu ah. Jam 3 ko tibo eh. Ayo. Mati dapek nomor mo. Kadakek. Ah, paja ko dek alo ko. Hah? Batungkuih kapalo eh. Wah, iyo, nomor 85. Ah, den ubah eh. Den tambah nol eh. Ah, pas. Tangah malam lah sudah ko lai. Mati lah. Wih. Pagaek ko lalok ah, den ambiaknyo. Ado nampak urang tu nak. Den ambiaknyo. Weh, jago eh, diimbau urang pala seteru mah. Yo, yo. Eh, nomor ah? Nomor jauah lah. Ha. Limo, lewat tuka ni 52. Yo, jam bara lagi gua alun lah. Rancak gua. Dibaliakan. Ah? Ah, iyo, iyo, dibaliakan muai. Baliakan ko nyo. Oh, untuang-untuang nak nampak tu kan. Ah, mati lah nomor den sudah ko lai. Duduak manis lai, nomor den timbau lai. Awak, awak, awak. Ah, awak imbau. Deh, paja ko dipacikan yo. Ayo nak salamaik paja ko lah. Deh, urang kami leboh ah. Weh, lapeh lah, lapeh lah. Yo. Eh, jadi diimbau dulu ha. Oke, lah balalu video ciek dunsanak. Kalau sanak suko, silahkan like dan bagikan video ini. Dan indak lupo ambo maingekkan dunsanak, takan tombol subscribe di bawah video ko dunsanak. Salah ka mano tu? Salah tak salah kamari tu. Nan salah kamari ko, takan lo tombol lonceng e. Ah, kalau ado dunsanak punyo saran dan masukan untuak video ambo ko, dek ambo urang baru, baru baraja, baru buek video lo lu. Ah, tolong tulih di kolom komentar di bawah yo sanak yo. Terimo kasih partisipasi dunsanak nan alah manakan tombol subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.